Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hayvan figürlü battaniye yapımı Part 14 ile devam ediyoruz. Bu bölümde kaplumbağa, ördek, su aygırı ve balık figürlerinin yapımını anlatacağım sizlere. Ancak başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olur, videomu beğenir, bir de yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Hazırsak haydi başlayalım. Ördek figürüyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın bunun için yine bir adet sihirli halka, sihirli halkanın içerisine 12 adet ikili trabzan yaptık. Bir sonraki sıraya geçtiğimizde arkadaşlar bakın bu 12 adet ikili trabzanın her birinin tepe noktasına ikişer tane ikili trabzan yaparak bu sıranın sonunda yani ikinci sıranın sonunda 24 adet ikili trabzan elde etmiş olduk. Ardından son sıraya geçtiğimizde arkadaşlar bu defa her trabzanın tepe noktasına ikişer defa değil, birine tek, birine çift, birine tek, birine çift şeklinde yine ikili trabzan yapıyorsunuz. Ve bu sıranın sonunda toplam 36 adet ikili trabzan elde edeceksiniz. Bakın arkadaşlar en son birleştirmenizi yapın, bir zincir çekin ve ipinizi gizleyin. Şimdi gagayı birlikte yapacağız arkadaşlar. Bakın gaga için önce bakın bir sihirli halkamızı hızlı bir şekilde yapalım. Bakın sihirli halkamızı yapıp ardından arkadaşlar sihirli halkamızın içerisine 6 adet sık iğne yapacağız. Bakın arkadaşlar 1, 2 sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5 ve 6. Şimdi ardından arkadaşlar bakın şu ipinizi güzel çekin. Sıkabildiğiniz kadar sıkın. Ardından bakın ilk yapmış olduğunuz sık iğnenin tepe boşluğuna girerek buradan bir adet ilmek alarak tığınızda bekleyen ipten kaydırın. Şimdi arkadaşlar bir adet zincire bakın yukarı çıkacağız. Kaydırma yapmış olduğumuz boşluğa bu defa 2 adet sık iğne yapacağız. Bakın kaydırma yapmış olduğum boşluğa yapıyorum arkadaşlar. 2 adet sık iğne. Ardından bakın bir sonrakine geçiyorum. Yine 2 adet sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bu sıraya komple sık iğne yapacağız ama renk değiştireceğiz arkadaşlar. Bakın bir sonrakine geçiyorum. İkinci sık iğnemin kapamasını yapmıyorum. Yani ilk boşluğa 2 adet sık iğne yaptım. İkinci boşluğa 2 adet sık iğne yaptım. Üçüncü boşluğa yine 2 adet sık iğne yaptım ama bakın ikinci sık iğnemin kapamasını yapmadım. Neden? Çünkü renk değişikliği yapacağım. Bakın daha önce renk değişikliğini göstermiştim size. Bir sonraki sık iğnede ya da trabzanda ne renkle devam edecekseniz bakın bir önceki sık iğnenizin ya da trabzanınızın neyse kapamasını bu renkle yapacaksınız. Bakın kapamamızı yaptık. Yalnız arkadaşlar bakın ben bu ipin sökülmemesi adına hemen şu turuncu ipimle önce bir şöyle bir bağlamak istiyorum ki bu ip daha sonra sökülmesin. Evet. Şimdi bakın. Sarı ipimle devam edeceğim. Bakın turuncu ipimi bıraktım. Şimdi sıradaki boşluğa yine sık iğne yapacağım ama bakın bu arada ilmeğime bağlı olan turuncu ipimle bakın şu kuyruk olarak kalan sarı ipi yürüteceğim. Bakın hemen şöyle ipimi dolayamadım arkadaşlar. Bakın hemen bir sonraki boşluğa geçiyorum. Bu defa sarı ipimle bakın 1, 2 adet sık iğne yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geçiyorum arkadaşlar. Yine sarı ipimle 2 adet sık iğne yapacağım. Bakın birinciyi yaptım. İkinciyi ipimi aldım ama turuncu iple devam edeceğim için bakın sarı ipi bıraktım. Kapamayı turuncu iple yapacağım. Sarı iple 2 adet daha doğrusu 4 adet sık iğne yaptık ama bu 4 adet sık iğneyi ikişerli iki farklı boşluğa yaptık. Şimdi bakın başlangıçta 3 boşluğa sık iğne yaptık. Sonra 2 boşluğa sık iğne yaptık. Yani biz 5 boşluğa sık iğne yapmış olduk. Geriye bizim 2 adet pardon 1 adet sık iğnemizin tepe boşluğu kaldı. Bakın buraya da yine şöyle 1 adet boşluğumuza 2 adet sık iğnemizi yapıyoruz. Büyük sarı ipinizi yürütmenize gerek yok arkadaşlar. Sarı ipinizi bırakın. Bakın sırayı tamamladık.
Yani bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12 adet sık iğnemi ben tamamlamış oldum. Bakın hemen ilk sık iğnenin tepe boşluğuna girip bir adet ilmek alıyorum. Ve buradan bakın tığımda bekleyen ipten kaydırmak suretiyle sıramı birleştirmiş oluyorum. Bakın hemen bir adet zincirinizi çekin. Aynı boşluğa yine bir adet sık iğnenizi yapın. Şimdi bakın arkadaşlar, bu sırada bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak sık iğnelerimizi yapacağız. Sarı şurada yapmış olduğumuz sarı sık iğnelere geldiğimizde yine sarı ile devam edeceğiz. Bakın bir adet sık iğnemi yaptım. Bir sonrakine geçiyorum. 2 adet sık iğnemi yapıyorum aynı boşluğun içerisine. Bir sonrakine geçiyorum. Bir adet sık iğne. Bir sonrakine geçiyorum. 2 adet sık iğne. Bir sonrakine geçiyorum bakın. Bir adet sık iğne. Bir sonrakine geçiyorum. 2 adet sık iğne ama bakın ikincinin kapamasında renk değişikliği yapacağım için kapamayı sarı iple yapıyorum. Bakın sarı iple kapamamızı yaptık. Çok kasmayın, ipinizi çok çekmeyin arkadaşlar. Buradan kasma yapmasın. Kapamayı sarı ile yaptık. Şimdi en son ne yaptık arkadaşlar? Çift yaptık. Demek ki sırada tek var. Bakın ilk sarıya tek yapıyorum. İlk boşluğa. İkinci sarının ikinci boşluğuna geçiyorum. Bakın burayı çift yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Tek. Bir sonrakine geçiyorum. Çift. Ama bakın sarının son boşluğu. Dolayısıyla bakın ikinci çiftin aynı boşluğa yaptığım ikinci sık iğnenin kapamasını yapmıyorum. Sarı ipi bıraktım. Turuncu ile devam edeceğim. Turuncu ipinizi buradan yürütebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben yürütmeyi unuttum ama çok sıkıntı değil. Bakın şöyle çok kasmadan ipimi çekeceğim. Şimdi geriye bizim arkadaşlar bakın 2 adet boşluğumuz kaldı. Bir öncekine çift yapmıştık. Demek ki sırada tek yapacağız. Bir tane sık iğne yaptık. Son boşluğumuza bakın 2 adet sık iğnemizi yapıyoruz. Sırayı tamamlıyoruz. Arkadaşlar bakın buraya bir işaret belirleyici de koyabilirsiniz ama bakın zaten sıranın bittiği belli oluyor. Trabzanlarınızı sık iğnelerinizi saydığınız zaman zaten bu sıranın sonunda 18 adet sık iğnemizin olması gerekiyor. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Bakın hemen ilk sık iğnenin tepe boşluğuna giriyorum. Bir adet ilmek alıyorum. Tığımda bekleyen ipten kaydırarak bakın sıramı tamamlıyorum. Hemen bir adet zincir çekip şu kaydırma yaptığım boşluğu kaybetmemek adına bakın hemen bir adet sık iğnemi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bu sırada bir önceki sırada bir tek bir çift yapmıştık. Bu sırada 2 tek bir çift yapacağız. Ya bakın bir teki yaptık. Hemen sıradaki teki de yapalım. Bakın 2 tek oldu. Sıradaki boşluğa bir adet çift yapıyorum. 1, 2. Sıradakine bakın. Bir tek, sonrakine yine bir tek. Çünkü 2 tek bir çift yapıyoruz. Sonrakine bir çift yapıyoruz. Bir sonrakine tek, bir sonrakine yine tek. Bakın sıradakine çift yapıyoruz. Ama ikincinin kapamasını yapmıyoruz. Çünkü bakın sarı ipe geçeceğiz. Hemen sarı ipimi alıyorum arkadaşlar. Kapamayı sarı iple çok kasmadan yapın. Bakın çünkü şey yapmasın arkadaşlar. Örgünüzü sıkıştırmasın. Bakın en son çift yapmıştık. Ne yapacağız? 2 tane tek yapacağız. Bakın sırada sarı sık iğnemin tepe noktasına bir tek, bir sonrakine geçiyorum. İkinci tek, sırada bir adet çift var. Hemen çiftimi de yapıyorum. Sırada ne var arkadaşlar? 2 adet tek var. Böyle ipimi bir miktar açayım. Sırada bir çift var ve bu benim son sarı boşluğum olduğu için aynı boşluğa yaptığım ikinci sık iğnenin bakın kapamasını yapmıyorum. Hemen yine turuncuya geçiyorum. Kapamayı turuncu ile yapıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar en son çift yapmıştık. Sırada bir tek var. Sonra bir tane daha tek var. Ardından bakın son boşluğumuza geliyoruz. Buraya yine 2 adet sık iğnemizi yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi bu sıranın sonunda arkadaşlar 24 adet sık iğne elde etmiş olduk. Bakın 1, 2, 3, 4 sıra gittik sık iğne olarak. Bakın hemen sıradaki boşluğa giriyorum.
bir adet ilmek alıyorum ve tığımda bekleyen ipten kaydırıyorum. Şimdi yine bir adet zincir çekin arkadaşlar. Ardından şimdi bu sırada artık sarı ipe geçiş yapmayacağız. Sarı iple işimiz bitti. Yalnız sık iğne de yapmayacağız arkadaşlar. Bakın bir önceki sırada 2 tek 1 çift, 2 tek 1 çift yapmıştık. Bu sırada tek sayımızı arttırıyoruz. 3 tek 1 çift, 3 tek 1 çift yapacağız ama sık iğne olarak yapmayacağız. Tekli trabzan olarak yapacağız. Bakın tığımın üzerine ip aldım. Bu benim birinci tekim. Yine ip aldım. Bakın bir sonraki boşluğa geçtim. İkinci tekim. Yeniden ip aldım. Bir sonraki boşluğa geçtim. Üçüncü tekim. Sonrakine ne yapıyorduk? Çift yapıyorduk. Neden? Çünkü 3 tek 1 çift çalışacağız dedik bu sırada. Şimdi yine teklerimizi yapalım arkadaşlar. Bakın birinci tek, sonrakine geçiyorum. İkinci tek, sonrakine geçiyorum. Şöyle yerine kaydırmayayım. Üçüncü tek. Bir sonrakine o zaman ne yapıyorum? 3 tek yaptığıma göre buraya çift yapıyorum. Bakın bir sonrakine birinci tek, sonrakine geçiyorum arkadaşlar. İkinci tek, sonrakine geçiyorum. Üçüncü tek, 3 tekten sonra ne yapıyorduk? Bir adet çift yapıyorduk. Yalnız bu çiftler ne dedik? Sık iğne değil, tekli trabzan. Yani çakma trabzan. Bakın sarıya geldim ama renk değiştirmiyorum. En son ne yapmıştım? Çift yapmıştım. Demek ki tekle devam edeceğim. Bakın arkadaşlar, bu birinci tekim, bu ikinci tekim, bu üçüncü tekim. Ardından bir adet çift yapıyorum. Hemen bir sonrakine geçiyorum arkadaşlar. Bakın sırada 3 adet tekim var. 2, 3. Sonra ne var? Bir adet çift var. Sarı renk sık iğnemizin tepe boşluğuna en son 2 adet tekli trabzan yaptık. Bakın sırada ne var? 3 adet tekli trabzan. Yani sıradaki 3 boşluğa birer adet tekli trabzan yapacağız. Bakın arkadaşlar 3. boşluğa da battım. Hemen bakın sıradaki son boşluğuma 2 adet tekli trabzan yaparak sırayı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın hemen sıradaki daha doğrusu sıranın en başında yapmış olduğum tekli trabzanı tepe boşluğuna giriyorum. Buradan bir adet ilmek alıyorum. Tığımda bekleyen ipten kaydırıyorum. Bakın ardından bir adet zincirinizi çekerek şöyle önceden iğnemi takmıştım ama ipimi şuradan geçireceğimi unuttum. Dolayısıyla bakın bir tekrar takacağım. En son bu şekilde arkadaşlar ipinizi bir miktar uzun bırakın ama. Çünkü bakın artık bu sarı parçaya bunun dikimini gerçekleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar şu ipimi iğneme hemen bir takayım. Şöyle müsaadenizle. İpim de biraz ayrılmış çünkü. O beni biraz evet oyalıyor. Şimdi evet tamamdır arkadaşlar. Şimdi bakın sarı ipimizle işimiz bittikten sonra bakın sarı ipinizi kesin arkadaşlar. Bakın ben sihirli halkanın ipiyle sarı ipin ucunu birbirine bir düğümledim. En azından bu bölüm biraz sağlamlaşsın diye. Bakın bu bölümü de kestim artık. Çünkü iplerimi bağladığım için artık iplerimi sağlam almış oldum. Şimdi bakın arkadaşlar bu parçayı bakın şöyle tam ortadan değil sarı olan kısım böyle bir tık daha uzun olacak şekilde bakın şöyle katlayacaksınız. Yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar katladığınız zaman ilk şu son sırada yapmış olduğunuz tekli trabzanlar mesela şöyle dışarıda kalsın. Ki şuraları bir gizleyebilelim arkadaşlar. Bakın şu şekilde tam sarı parçamdaki bakın sihirli halkanın olduğu nokta burası. Yani orta noktası burası. Tam burayı denk getirerek şimdi burayı dikeceğim arkadaşlar. Şimdi dikerken bakın arkadaşlar muhakkak şuradan da bir batıp çıkın. Çünkü buranın bir açılıp kapanması yani daha doğrusu şuranın buraya sabit olmasını sağlayacağız. Bakın bir kısım miktar sizinle şöyle bir dikelim. Bakın şöyle sadece gir çık yapacağım arkadaşlar. Zaten bu parça
kare motifimin içerisinde kalacağı için buradan herhangi bir ipin görünmesi çok önemli olmayacak. Sadece bakın şu şekilde girip çıkarak bu parçayı dikeceğim. Şöyle bir miktar göstereyim arkadaşlar size hemen hızlı hızlı. Bakın bu şekilde girip çıkacaksınız. Başka hiçbir özelliği yok. Buranın sonuna geldikten sonra arkadaşlar bakın burayı bitirdikten sonra artık şurayı devam ettirmeyeceksiniz. Sadece şu alt parçayı dikeceksiniz. Burası bakın şu şekilde gaga gibi açık kalacak. Ardından bakın arkadaşlar şuralarda uygun gördüğünüz noktaları da ördeğinizin gözlerini yapın lütfen. Şimdi arkadaşlar ben bu dediğim eksiklikleri tamamlayıp geri geliyorum. Ördeğimizin tamamlanmış halini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın son hali bu. Dediğim gibi şu üst kısımdan şöyle bir komple gir çık yaparak diktim arkadaşlar. Ardından bakın şurada görmüş olduğunuz zincirlerin içerisinden girip çıkarak bakın şu şekilde birleştirdim. Dediğim gibi alt tarafları ipinizin çıkmasının herhangi bir sakıncası yok. Çünkü arkadaşlar bunu biz bir kare motife dikeceğiz. Dolayısıyla kapanacak bunlar. Şimdi bakın gözleri de yine siyah ipimle ve iğnemle tamamen düğüm tekniğiyle yaptım. Bunun için arkadaşlar part 2'de yer alan kedi ve ahtapot figürlerine yapmış olduğum detaylı anlatımdan faydalanabilirsiniz. Son halini yine bir göstereyim sizinle. Bakın arkadaşlar gagası şöyle hafif bakın açılıp kapanıyor. Oynar şekilde. Evet son hali de budur artık. Kaplumbağa figürüne geçelim arkadaşlar. Bakın bunun için sihirli halka oluşturduk. Üzerine 16 adet ikili trabzan yaptık. Ardından arkadaşlar bakın ikinci sıraya geçtiğimizde birinci sıradaki 16 adet trabzanın her birinin tepe boşluğuna ikişer adet ikili trabzan yaparak ikinci sıranın sonunda 32 adet ikili trabzan elde etmiş olduk. Ardından arkadaşlar bakın 3. sıraya geçtik. 3. sırada ilk boşluğumuza tek batıyoruz, sonrakine çift, sonrakine tek, sonrakine çift şeklinde bu sıranın sonunda toplam 48 adet ikili trabzan elde ediyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar bu motiften iki farklı renkte 2 tane ördüm. Kırmızı olan kaplumbağanın kabuğunu oluşturacak. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz bu arada bunu. Elinizde kalan iplerle de yapabilirsiniz. Bu kabuğunu oluşturacak. Bu da karın bölümünü, bacaklarını, kollarını, kafasını oluşturacak. Şimdi arkadaşlar bakın farkındaysanız her ikisinin de ipini kesmedim. Şimdi öncelikle kırmızı motifimi bir kenara alayım. Çünkü şu ten rengi olanla devam edeceğim. Bakın en son 48. İkili trabzanımı yaptıktan sonra bakın ilk trabzanın tepe boşluğuna giriyorum ve bir adet kaydırma yaparak sıramı birleştiriyorum. Şimdi bakın arkadaşlar 5 adet zincir çekiyoruz ardından 3, 4, 5. Şimdi aynı boşluğun içerisine yani şu kaydırma yaptığımız boşluğun içerisine 4 tane dörtlü trabzan yapacağız. Bakın bunun için ipimi tığıma 3 kere doluyorum. Ardından kaydırma yapmış olduğum boşluğa giriyorum. Bir adet ilmek alıyorum. İlk 2 ilmeği birlikte çekiyorum. Sonraki 2 ilmeği birlikte çekiyorum. Sonraki 2 ilmeği birlikte çekiyorum. Ve son kalan 2 ilmeği birlikte çekerek bakın dörtlü trabzanımın birini yapmış oluyorum. Bakın tekrarlayalım arkadaşlar. 3 kere doladık. Aynı boşluğa yeniden giriyoruz. Ve ikişer ikişer çekerek bakın dörtlü trabzanımızı yapıyoruz. Ne dedik? 4 kere tekrarlıyoruz dedik. 2 tane yaptık arkadaşlar. Hemen 2 tane de yapalım. 2 tane daha yapalım. Bakın hala aynı boşluğa giriyorum. Hala kaydırma yaptığım boşluğa devam ediyorum arkadaşlar. Başka bir boşluğa geçmedim. Bakın 3. oldu. Hemen 3 kere daha doluyorum. Aynı boşluğa tekrar giriyorum ve yine ikişer ikişer çekerek son dörtlü trabzanımı bakın yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ardından bakın yeniden 5 zincir çekin. 3, 4, 5. Şimdi aynı boşluğa yeniden giriyoruz. Bir adet ilmek alıp tığımızda bekleyen ipten kaydırıyoruz. Bakın
Bu şekilde kaplumbağamızın başını oluşturdu arkadaşlar. Bakın şimdi sıradaki 8 ilmeği tek tek kaydıracağım. Bakın bir sonraki boşluğa geçtim. Birinci kaydırmamı yaptım. Bir sonraki boşluğa geçtim. İkinci kaydırma. Bir sonrakine geçtim. 3. Bir sonrakine geçtim. Şöyle biraz ortalayayım elime. 4. Bir sonrakine geçtim. 5. Şöyle ipimi düzelteyim. Sonrakine geçiyorum arkadaşlar. 6, 7, pardon. Şimdi 7 ve sonuncu kaydırmamı yapıyorum. Şimdi 8 adet ilmek kaydırdık. Ardından bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4 adet zincir çektim. Bu defa bakın kaydırma yaptığım boşluğa 2 tane üçlü trabzan yapacağım. Bakın 2 kere doladım. Aynı boşluğa yeniden girdim. İlk 2 ilmeği birlikte, sonraki 2 ilmeği birlikte ve son kalan 2 ilmeği birlikte çekerek üçlü trabzanımı yaptım. 2 tane yapıyoruz dedik arkadaşlar. Bakın dolayısıyla hemen bir tane daha yapalım. Ardından hemen 4 zincir çekelim. 3, 4 ve aynı yere yeniden girip bir adet kaydırmamızı yapalım. Şimdi yine 8 adet kaydırma yapacağız arkadaşlar. Bu sırayı birlikte tamamlayacağız arkadaşlar. Bakın hemen 1, 2, 3, 4. Şöyle yerini atlamamak için arkadaşlar dikkat etmeye çalışıyorum. 5, 6, 7 ve 8. 8 adet kaydırmamı yaptım. Şimdi yine 4 zincir çekiyorum. Ardından kaydırma yapmış olduğum boşluğa bakın yine 2 kere doladım. Yine 2 adet üçlü trabzan yapıyorum. Bakın bu birinci üçlü trabzanım. Bu da ikinci üçlü trabzanım. Şimdi yeniden 4 zincir çekiyorum. 3, 4 ve aynı yere girip bir adet kaydırma yapıyorum. Şöyle bir miktar ipimi rahatlatayım arkadaşlar. Bakın yeniden 8 adet kaydırma yapalım hemen. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın 8 adet kaydırmamı yaptım. Yine 4 zincir çekiyorum arkadaşlar. 3, 4. Şimdi tığıma 2 kere doluyorum arkadaşlar. Bakın aynı boşluğa giriyorum. İlmek alıyorum. İlk 2'yi birlikte çekiyorum. Sonraki 2'yi birlikte çekiyorum. Ancak son 2'yi bekletiyorum. Kuyruğunu yapıyoruz arkadaşlar bu defa. Bakın yine tığıma 2 defa doladım. Yine aynı boşluğa batıyorum. İlk 2 ilmeği birlikte çekiyorum. Sonraki 2 ilmeği birlikte çekiyorum. Bakın tığımda kalan 3 ilmek. Bunları tek seferde çekiyorum. Ardından bakın yine 4 zincir çekelim. 3, 4. Pardon arkadaşlar. 3 zincir çekiyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Bakın şu birlikte çektiğim 3 adet trabzanın bakın şu şekilde üçünün de ortasından geçiyorum. Her birinin birer kanadını alıyorum arkadaşlar. Bakın buradan bir adet ilmek alıyorum. Tığımda bekleyen ipten kaydırarak bakın şu şekilde bir pıtırcık elde ediyorum. Ardından 4 zincir çekiyorum ve aynı boşluğa girerek bir adet kaydırmamı yapıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle bir göstereyim size. Bakın kuyruğu da bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar devam edeceğiz. Bu arada notlarıma da bakayım. Evet. Şimdi 8 adet kaydırmamızı yapalım yine. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi bu bacaklarda yaptığımızın aynısını yapacağız arkadaşlar.
Önce 4 zincir. Bakın 1, 2, 3, 4. Ardından 2 adet aynı boşluğa 2 adet üçlü trabzan yapacağız. Bakın tığımızın üzerine 2 kere doladık. Aynı boşluğa yeniden girdik. İlk 2 ilmeği birlikte, sonraki 2 ilmeği birlikte ve son kalan 2 ilmeği birlikte çektik. Bakın yine 2 kere doladık. Aynı boşluğa yeniden girdik. Yine üçlü trabzanımızı yaptık. Ardından bakın 4 adet zincirinizi çekin ve aynı boşluğa yeniden girerek bir adet kaydırmanızı yapın. Şimdi son bacağa sıra geldi arkadaşlar. Bakın yine 8 adet kaydırmamızı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın 8 adet kaydırmamızı yaptık. Ne yapıyorduk? 4 adet zincir çekiyorduk. 4. Ardından bakın 2 adet aynı boşluğa 2 adet üçlü trabzan yapıyorduk. Bakın bu birinci üçlü trabzanımız. Yine 2 kere doladık. Aynı boşluğa girdik. Bakın bu da ikinci üçlü trabzanımız. Ardından yeniden 4 zincir çekip aynı boşluğa bu defa kaydırmamızı yapıyorduk. Ardından arkadaşlar bakın geri kalan boşlukların tamamına kaydırmamızı yaparak ipimizi keseceğiz. Bakın hemen devam edelim. Burayı saymadım ama burada da 8 adet boşluğumuz kaldı. Bakın hemen şurada şöyle bir bakalım. Evet, son bir boşluğumuz kaldı arkadaşlar. Bakın buraya da kaydırmamı yaptım. Ardından bir adet zincirimizi çekerek ipimizi bakın şöyle keselim. Şimdi bu kaplumbağamızın alt kısmı arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi bakın arkadaşlar, ben diğer taraftan kaplumbağanın gözlerini de düğüm yöntemiyle yaptım. Bu yöntemi Part 2'de yer alan kedi ve ahtapot figürlerini anlattığım videoda bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın, kaplumbağanın şu kabuk parçasını isterseniz bakın şu şekilde İki farklı yöntem göstereceğim size. Ben iğneyle dikeceğim yalnız. Onu söyleyeyim size. Çünkü bakın ilk geçirdiğiniz zaman şurada bir ip geçişi oluyor. O beni rahatsız ediyor. Bakın arkadaşlar, dilerseniz herhangi bir noktadan şöyle geçirerek alttan ilmek alırsınız ve bunu tığınızda bekleyen ipten kaydırarak birleştirmenizi yapabilirsiniz. Bakın ardından hemen mesela bakın şu sıradaki boşluğa girersiniz. Alt taraftan da sıradaki boşluğa girersiniz. Her boşluğa tek tek girerek bakın şu şekilde kaydırmalarınızı yaparak birleştirebilirsiniz. Ama şu ilk etaptaki ip beni rahatsız ettiği için ben bu şekilde yapmayacağım. Ben iğneyle dikeceğim arkadaşlar. Sadece bilginiz olsun diye bunu bir size söylemek istedim. Onun için ipimi koparmadım. Yalnız bakın arkadaşlar, bu figürü, bu kaplumbağa şeklini bakın dilerseniz, bakın burası kaplumbağamın düz tarafı. Ben bunu kare motife dikeceğim için yine düz tarafını yukarı getirdim. Çünkü bakın ben ellerinin ve kafasının düz tarafının görünmesini istiyorum. Ama bakın dilerseniz şu şekilde tersine çevir. Diyelim ki bir motife bunu dikmeyeceksiniz. Mesela bir anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Yahut bir süs eşyası olarak kullanabilirsiniz. Bakın bu durumda kaplumbağanın şu ters tarafını her iki örgünün de motifin de ters tarafını yüz yüze getirip dikebilirsiniz. Bu şekilde bakın en son birleştirmeden tamamını birleştirmeden şöyle bir kısmını açık bırakıp buraya elyaf doldurarak kabuğunu böyle daha kabartılı elde edebilirsiniz. Bu konuda da bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar bakın, kaplumbağamızın kabuğunu diktikten sonra en son şekli bu şekilde olacak. Tabii ki sizler kırmızı değil, farklı renklerde, iplerde kullanabilirsiniz. Bakın şu şekilde koyarsam en azından bir son şeklini de aslında bir nebze görmüş olursunuz. Arkadaşlar, su aygırı modelimiz için önce sihirli halkanızı oluşturuyorsunuz. Ardından sihirli halkanın içerisine 16 adet ikili trabzan yapıyorsunuz.
İkinci sıraya geçtiğinizde bu 16 adet ikili trabzanın her birinin tepe noktasına ikişer adet ikili trabzanınızı yapıyorsunuz. Sıra sonunda 32 adet ikili trabzan elde ediyorsunuz. Ardından 3. sıraya geçiyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü sırada bir boşluğa tek, bir boşluğa çift, bir boşluğa tek, bir boşluğa çift şeklinde sıra sonuna kadar yine ikili trabzanlarınızı yaparak bu sıranın sonunda 48 adet ikili trabzan elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi bu şekli bir kenara bırakalım. Hemen hipopotamın ağzıyla başlayalım arkadaşlar. Su aygırının yani. Şimdi arkadaşlar bakın küçücük bir ipim var. Bu proje inanın elinizde kalan, değerlendirilmesi gereken iplerin de değerlendirilmesi açısından çok güzel bir proje bu arada. Şimdi bakın hemen bu 3 numarası tamam. Şimdi arkadaşlar hemen bakın öncelikle ağız için 14 adet zincir çekelim. Bakın bu kilit zinciri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şimdi arkadaşlar ben zincirlerin daha önce göstermiştim. Ters tarafını kullanacağım. Çünkü bakın şu şekilde bu kenardan başlayıp köşede dönüp diğer karşı tarafına yine trabzanlar ya da sık iğneler yapacağız. Başlangıçta sık iğne yapacağız. Dolayısıyla arkadaşlar şu orta bölümde boşluk oluşmasını ben istemediğim için bakın şu şekilde bir ince tığ alayım. Bakın şu şekilde zincirin ters tarafında tek başına duran ipler var. Buraları batarak ben başlangıçta sık iğnelerimi yapacağım. Şimdi yapmış olduğumuz son zinciri atlıyoruz arkadaşlar. Hemen bir önceki zincirin bakın şu şekilde çevirdiğiniz zaman görüyorsunuz şurada tek başına duran şu ipin içerisine giriyorum. Bakın buraya 2 adet sık iğne yapıyorum. Birinciyi yaptım. Hemen bir tane daha yapıyorum. İkinci sık iğne. Şimdi arkadaşlar 14 adet zincirin sonuncusunu dönme amaçlı kullandığım için benim geriye 13 adet sık iğne yapacağım boşluk kalıyor. Bakın birinciyi çift yaptım. Geri kalan 11 taneyi tek yapacağız. Son kalan şu sondaki boşluğumuza ise bu defa 4 adet sık iğne yapacağız. Şimdi arkadaşlar oval taban mantığı gibi düşünün. Şimdi ben başlangıca kaç zincir bir kenara kaç defa sık iğne yaptıysam diğer kenara da o sayıda yapmak zorundayım. Ama bu arada arkadaşlar bakın her boşluğa her zincirin içerisine birer adet sık iğne yaparak devam ediyorum. Bilginiz olsun. Sadece ilk zincire 2 adet sık iğne yaptım. Şimdi oval taban mantığında arkadaşlar bir kenara kaç adet sık iğne yahut trabzan yapıyorsanız diğer kenara da o sayıda yapmak zorundasınız. Şimdi ben son boşluğa 4 adet sık iğne yapacağım. Ama bakın başlangıçta 2 adet yaptık. Ama şöyle bir durum var. Başlangıçta 2 adet yaptık ama karşı kenara geçeceğiz. Karşı kenara geçtiğimiz zaman buradaki 2 adede 2 defa daha batıp 4'e tamamlayacağız. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yaptığımız zaman başlangıçta yarısını yapıyoruz bir kenarın, dönüşte diğer yarısını yapıyoruz. Bakın bu arada tüm sık iğnelerime, pardon çok özür dilerim. Tüm zincirlerime birer adet sık iğne yaparak devam ediyorum. Evet, batamıyordum ve battım. Şimdi arkadaşlar saymadım ama son zincir zaten kendini belli edecek. Dediğim gibi 14 zincir çektik. Sonuncu zinciri dönme amaçlı kullandığımız için toplam 13 adet sık iğne yapmamız gerekiyor. İlkine 2 adet yaptık. Bakın sonuncu zincirdeyim. Hemen bu zincirin içerisine arkadaşlar bakın 4 adet sık iğnemizi yapalım. 1 2 3 4. Şimdi 4 adet sık iğnemizi yaptık arkadaşlar. Bakın yönüm değişti. Şimdi son sık iğne yaptığım boşluk bu. 4 adet sık iğne yaptığım boşluk bu. Bunun bir öncesinde bakın hemen şurada bir sık iğne yaptığım yer var. Onun hemen bakın tam karşısındaki boşluğa giriyorum. Hemen buraya bir adet sık iğne yapıyorum. Şimdi her sık iğnenin karşısına bir adet sık iğne yaparak devam edeceğiz. Yalnız ilmeğim çok gevşek oldu. Burayı söküp yeniden yapacağım.
Bakın hemen şuraya batıyorum. Şimdi arkadaşlar sıranın sonuna kadar her boşluğa bir adet sık iğne yaparak devam edelim. Son boşlukta yeniden görüşelim. Son boşluğuma geldim. Bu aynı zamanda benim başlangıçta 2 adet sık iğne yaptığım boşluk. Bakın buradaki son boşluğa 4 adet sık iğne yapmıştık. Ne dedik? Sıranın başına döndüğümüz zaman buraya 2 adet daha yaparak burayı 4'e tamamlayacağız demiştik. Bakın hemen buraya 2 adet sık iğnemizi yaparak burayı da öncelikle bir 4'e tamamlayalım. Bakın 1, 2. Şimdi 2 adet sık iğnemizi yaptıktan sonra bakın arkadaşlar ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin tepe boşluğuna giriyoruz. Buradan bir adet ilmek alıyoruz ve tığımızda bekleyen ipten kaydırarak sıramızı birleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bir zincirle yukarı çıkalım. Aynı boşluğun içerisine kaydırma yaptığımız boşluktan bahsediyorum. Bakın 2 adet sık iğnemi yapıyorum. Buraya çift battım. Bir sonrakine de çift batıyorum. Bakın bir sonraki boşluğa da yine çift battım. Şimdi arkadaşlar size şu şekilde söyleyeyim. Kenarlara bakın 4'er adet sık iğne yapmıştık. Bunun başlangıçta 2 tanesini ilk zincirimize yaptık. Geri döndük aynı zincire sonra 2 tane daha yaptık. Bakın o başlangıçta yaptığım 2 zincire 2 adet sık iğnelerimi yaptım. Şimdi geri kalanlara birer adet sık iğnemi yapacağım. Ta ki burada aynı boşluğa 4 adet sık iğne yaptığım sık iğnenin ilkine gelene kadar. Şimdi bu sıraya arkadaşlar sıradaki boşluklara bakın ilk 2'ye 2'şer adet yaptık. Sıradaki boşluklara birer adet sık iğnelerinizi yapın. Ta ki ilk sık iğneye aynı boşluğa 4 adet yaptığımız sık iğnelerin ilkine gelene kadar. Buraya geldiğiniz zaman 4 adet sık iğnenin tamamına 2'şer adet sık iğne yapacaksınız. Ardından bu kenara yine birer adet yapacaksınız. Ta ki son 2 sık iğneye gelene kadar burası çünkü ilk başlangıçtaki 4 adet sık iğnemize ait. Son 2 sık iğneye de 2'şer adet yapıp sırayı bitireceksiniz. Yani bakın hemen devam edelim isterseniz birlikte. Olmazsa bu sırayı da yine birlikte yapalım. 2'şer adet sık iğnelerimizi yaptık. Şimdi bakın geri kalanlara sadece birer adet sık iğnelerinizi yaparak devam ediyorsunuz. Bakın her boşluğa sadece bir adet sık iğne yapıyorum. Ta ki aynı boşluğa 4 adet sık iğne yaptığım sık iğnelerin ilkine gelene kadar. Arkadaşlar bir işaretleyici de takabilirsiniz isterseniz. Ama net görünüyor açıkçası. Kamerayla çok belli oluyor mu bilmiyorum ama bakın bir sonraki benim 4 adet sık iğnemin ilki. Bakın şu benim 4 adet sık iğnemin ilki. Bakın 1, 2, 3, 4. Bunun hemen birincisine 2 adet sık iğne yapıyorum. İkincisine yine 2 adet sık iğne yapıyorum. Şöyle bir burayı düzelteyim arkadaşlar. İyi olmadı. İkincisine yine 2 adet sık iğne yapıyorum. Üçüncüsüne yine 2 adet sık iğne yapıyorum. Dördüncüsüne yine 2 adet sık iğne yapıyorum. Geri kalan sık iğnelere son 2 sık iğne hariç birer adet sık iğnenizi yapın arkadaşlar. Son 2 sık iğneye 2'şer adet sık iğnelerimizi yapıp tekrar geri gelelim. Şimdi arkadaşlar bakın yine sıranın sonuna geldik. Şimdi başlangıçta her iki kenara da 4'er adet sık iğne yaptık hatırlarsanız. Bir sonraki sırada bu her 4 sık iğnenin üzerine çift batarak bakın bu kenarda sonuç itibariyle 8 adet sık iğne elde etmiş olduk. Şimdi bu 8 adet sık iğneye çift batacağız. Diğerlerine tek batacağız arkadaşlar. Yalnız başlangıçta 8 adet sık iğnemizin biliyorsunuz yarısı var. Yani 4 tanesi var. Hemen burası benim kaydırma yapmış olduğum nokta, bir zincirle yukarı çıkıyorum. Bakın aynı boşluğun içerisine önce 2 adet sık iğnemi yapayım. Ya bakın dolayısıyla ilk 4 sık iğnenin tepe boşluğuna 2'şer adet sık iğnelerimizi yapıyoruz. Çünkü yarısı başlangıçta, yarısı sonda biliyorsunuz. Bakın bu benim 4. boşluğum. Şimdi bakın geri kalanlara yine tek olanların üzerine tek sık iğnelerinizi yapın. Ardından bakın şurada
ilk sıradaki 4 adet sık iğnemizin üzerine çift batmıştık. Bakın bu çiftin ilki burada görünüyor. Bunların üzerine yine çift batacaksınız. Yani 4'ten 8'e çıkan şuradaki kenar sayımızı her bir 8'in tamamının boşluğuna çift batarak 16'ya çıkaracaksınız. Ardından arkadaşlar bakın geri döneceksiniz. Son kalan 4'e yine çift batacaksınız. Bunları tamamlayıp geri gelelim. Şimdi arkadaşlar bakın 3. sıranın da sonuna geldik. Hemen ilk yapmış olduğumuz sık iğnenin tepe boşluğuna girip bir adet ilmek alıp kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi bir sonraki sıraya geçelim arkadaşlar. 4. sıraya geçelim. Hemen bir zincirle yukarı çıkalım. Şimdi arkadaşlar 4 boşluğumuza, sıradaki 4 adet boşluğumuza 2'şer adet sık iğne yapacağız. Bakın hemen kaydırma yapmış olduğum boşluk da dahil olmak üzere. Bakın ilk boşluğuma 2 adet sık iğnemi yaptım. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Bakın buraya da 2 adet sık iğnemi yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum arkadaşlar. Bakın 1, 2 ve sonuncu boşluğuma geçip yine 2 adet sık iğne yapıyorum. Şimdi bundan sonraki boşluklara arkadaşlar artık birer adet trabzan yahut yani tekli trabzan, çiftli, ikili trabzan ya da üçlü trabzan yapacağız. Bakın hemen tığımın üzerine ip aldım. Sıradaki boşluğa bir adet tekli trabzan yaptım. Yine tığımın üzerine ip aldım. Bir sonraki boşluğa bakın gittikçe trabzanlarımı büyütüyorum. Bir sonraki boşluğa bir adet ikili trabzan yaptım. Takip eden 5 adet sık iğnenin tepe boşluğuna birer adet üçlü trabzan yapacağız arkadaşlar. Bakın tığımın üzerine ip alıyorum. Sıradaki boşluğa giriyorum. Bu arada bir kere doladım arkadaşlar. Bakın ilk önce ilk ilmeği tek başına çekiyorum. Sonra sıradaki 2 ilmeği birlikte, sonra sıradaki son kalan 2 ilmeği birlikte çekerek üçlü trabzanımı yapıyorum. Küçük bir üçlü trabzan yaptık yani arkadaşlar. Bakın hemen takip eden 4 boşluğa da yine üçlü trabzanlarımızı yapalım. Bakın bu ikinciydi. Hemen bir sonrakine geçtim. Bakın 3. üçlü trabzanım. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Bakın bu 4. üçlü trabzan. Hemen sonuncu üçlü trabzanımı da yapıyorum. Bu da sonuncu üçlü trabzanımdı. Şimdi 5 adet üçlü trabzan yaptıktan sonra arkadaşlar bakın yine tığınızın üzerine ip alın. Bakın trabzanları şimdi küçültmeye başlıyoruz. Önce büyüttük, sonra küçültüyoruz. Bakın sıradakine üçlünün bir küçüğü olan ikili trabzan, sıradakine ikilinin bir küçüğü olan tekli trabzan ve sıradakine de tekli trabzanın yine bir küçüğü olan sık iğnemi yapıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, şu şekilde bakın bir kavis verdik. Şimdi bu kavisi tekrar vereceğiz. Yani bu sefer buradan başlayıp yani son yaptığımız işlemden itibaren başa doğru gideceğiz. Tam tersi işlem yapacağız yani. Bakın en son sık iğne yaptık. Sık iğnenin bir büyüğüne tekli trabzan tığımın üzerine ip alarak tek seferde çekiyorum. Bir büyüğüne arkadaşlar bakın ikili trabzan, bir büyüğü üçlü trabzan ama bakın üçlü trabzandan 5 adet yapıyorduk. Bakın bu 1, 2, 3, 4 ve bu da 5. 5 adet üçlü trabzanımızı yaptık. Şimdi küçültmeye başlayacağız. Ne yapıyoruz? Sıradakine bir adet ikili trabzan. Yine tığımızın üzerine ip aldık. Sıradakine bir adet tekli trabzan yaptık. Şimdi arkadaşlar ardından sıradaki 3 boşluğa 2'şer adet sık iğne yapıyoruz. Bakın tığımın üzerine herhangi bir ip almadım. Bakın sıradaki boşluğa birinci sık iğnemi yaptım. Aynı boşluğa ikinci sık iğne. Hemen bir sonrakine geçiyorum arkadaşlar. Bakın bu birinci sık iğne. Bu aynı boşluğa ikinci sık iğne. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Bu birinci sık iğne. Ardından aynı boşluğa ikinci sık iğne. Bakın arkadaşlar hipopotamın bakın şöyle üstüne koyalım. Ağız şekli bu şekilde geliyor. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki boşluklara hepsine birer adet sık iğne yapıyoruz. Ta ki sıranın sonuna kadar. Şimdi bu sık iğnelerimizi yapıp geri gelelim.
Şimdi arkadaşlar su aygırının bakın şu şekilde ağız bölümünü tamamladım. En son kaydırmamı yapıp bir adet zincir çektim. Bir miktar ipimi uzun bırakıp kestim. Şimdi arkadaşlar ağız bölümünü yaptıktan sonra bakın yüz bölümünü bu şekilde dikeceğiz. Ancak ben ağız bölümünü şu yüz motifinin üzerine getirdiğimde biraz küçük kaldı. En son hatırlarsanız bakın 3 sıra yapmıştık. 3 sıranın sonunda 48 adet ikili trabzanımız olmuştu. Yani 3. sırada bir tek bir çift batarak 48 adet ikili trabzan elde etmiştik. Şimdi arkadaşlar ağız bölümü büyük gelince bu defa bir sıra daha gittim. Ne şekilde gittim arkadaşlar? Bu defa 2 tek bir çift, 2 tek bir çift batarak sıranın sonunda 64 adet ikili trabzan elde ettim. Bu konuda bilginiz olsun. Dilerseniz bir tık küçük yapabilirsiniz. Yahut aslında ben zaten büyük yapmak istiyordum. Ama başlangıçta şu baş şeklinin sıra sayısını açıkçası yanlış hesaplamışım. Yanlış hesaplamada değil de arkadaşlar eksik yapmışım. Dolayısıyla bir sıra daha gittim. Bu konuda bilginiz olsun. Bakın ağız bölümü bu şekilde. Şimdi ağzı yaptıktan sonra bakın arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şu şekilde burun yapacağız arkadaşlar. Bakın bunun için arkadaşlar iç kısma şu koyu renkli bölüme yine sihirli halka yapıp bu arada koyu bir gri kullandım arkadaşlar. Böyle füme gibi bir renk. Elinizde yoksa sizler siyah da kullanabilirsiniz. Sihirli halkayı yapıp sihirli halkanın içerisine 6 adet sık iğne yaptım. Ardından arkadaşlar bakın ağız bölümünü ne renk yaptıysam o renge geçtim burun kanatları için. Bunun için de arkadaşlar yine her sık iğnenin tepe boşluğuna 2'şer adet sık iğne yaptım. Rengimi değiştirdikten sonra toplamda 12 adet sıranın sonunda sık iğne elde etmiş oldum. Bakın bundan 2 adet yapıyorsunuz. Dediğim gibi en alta 2 adet sık iğne, sonra ip rengi değiştiriyorsunuz. 6 adet sık iğnenin üzerine 2'şer adet sık iğneden toplamda ikinci sıranın sonunda 12 adet sık iğne elde etmiş oluyorsunuz. Bakın burunu şöyle şu bölüme dikeceğiz. Şöyle arkadaşlar bakın 2 adet kulağımız var. Şimdi kulak için arkadaşlar yine sihirli halka yapıyorsunuz. Ben kulak için arkadaşlar iç bölümünü böyle uçuk bir pembe kullandım. Elinizde varsa siz de kullanabilirsiniz. Yoksa elinizde olan herhangi bir açık rengi de tercih edebilirsiniz. Sihirli halkanın içerisine 12 adet, pardon çok özür dilerim 6 adet sık iğne yaptım. Ardından yine pembe iple ikinci sırayı geçtim. Her sık iğnenin tepe noktasına 2'şer defa batmak suretiyle. İkinci sıranın sonunda 12 adet sık iğnem oldu. Ardından arkadaşlar renk değişikliği yaptım. Bu renk değişikliği için su aygırınızın ana rengi ne renkse o renge geçiş yaptım. Bunun için de arkadaşlar sık iğne sayımı arttırmadım. Yani ikinci sıranın sonunda 12 adet sık iğnem vardı benim. Yine her sık iğnenin tepe boşluğuna birer adet sık iğne yaparak yine 12 adet sık iğnede kaldım. Ama 3 sıra yapmış oldum. Bakın bundan da yine 2 adet yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın göz için bir gözün beyazı var, bir de gözün siyahı var. Şimdi gözün beyazında arkadaşlar yine sihirli halka, içerisine 6 adet sık iğne, ikinci sıranın sonunda birleşimi yapıyorsunuz tabii ki. İkinci sıraya geçtiğinizde her sık iğnenin tepe boşluğuna 2'şer defa batarak 12 adet sıra sonunda sık iğne elde etmiş oluyorsunuz. Siyah için ise arkadaşlar siyah tek sıra yine sık iğne yapıyorsunuz. Sıranın son 6 adet sık iğne yapıyorsunuz. Sıranın sonunda birleştirmenizi yapıyorsunuz. Bakın şu şekilde gözü dikeceğiz. Şimdi arkadaşlar şu parçaları bir kenara alalım. Ve hemen bakın şu dilin yapımına bir geçmek istiyorum size. Bakın arkadaşlar şu kavisli bölüm alta gelecek. Dolayısıyla bakın şu alt bölüme küçücük bir dil yapacağız. Dil için arkadaşlar bakın hemen bir adet ilmek oluşturun. Buraya 3 adet tekli trabzan yapacağız arkadaşlar. Bakın dilin düz olan, pardon özür dilerim. Şu ağız bölümünün motifinin düz olan bölümü bu taraf, düz yüzeyi. Bunun ters yüzeyine bakın hemen şu altta görünen, buraya bu arada 3 adet
tekli trabzan yapacağız. Bakın en ortası burası. En ortasından bir önce başlayın arkadaşlar. Şu şekilde bir ilmeğinizi geçirin. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yahut bakın hiç ilmek oluşturmadan direkt ilmeğinizi de geçebilirsiniz. Fark eden bir şey olmuyor. Hemen buraya bir adet zincir çekin arkadaşlar. Tabii bu artan ipinizi de kuyruk olarak kalan ipinizi de içeri alın. Bakın hemen aynı boşluğa bir adet tekli trabzan yapın. Şöyle bir adet tekli trabzanımızı yapalım. Ardından bakın bir sonraki uygun gördüğünüz bir yere geçin arkadaşlar. Şöyle mesela şuraya geçelim mi? Şuraya geçelim mesela. Bakın bir adet pardon tığımın üzerine ip almadım. Bakın bir adet tekli trabzan da buraya yapacağım ama şu ipimi de yürüteceğim aynı zamanda. Bakın bir adet tekli trabzan da buraya yaptım. Hemen bir sonraki başka bir boşluğa geçin arkadaşlar. Yine tığınızın üzerine ip alın. Bakın nereye geçelim? Mesela şuraya geçelim. Şöyle ağzının içinden dil çıkmış gibi görünecek. Dili görünecek yani. Bakın bir adet tekli trabzan da buraya yapalım. Bakın ardından arkadaşlar bir adet zincir çekin ve bir miktar ipinizi bırakarak şöyle dil bölümünü ben pembe iple dikmeyi düşünüyorum. Geri kalan renkleri şöyle bejle dikeceğim arkadaşlar. Bir miktar ipinizi bırakarak şöyle kesebilirsiniz. Bakın dil bu şekilde olacak arkadaşlar. En son yaptıktan sonra şu ipinizi isterseniz bakın şöyle bir tık aşağıya alabilirsiniz. Yahut zaten dikerken şu motife dikerken düzelteceğimiz için çok da sorun olacağını zannetmiyorum. Bakın arkadaşlar dil de bu şekilde olacak. Şimdi ben bütün parçaları birleştirip geri geliyorum. Evet arkadaşlar, su aygırının bakın parçalarını diktim. Sadece burada dikkat etmeniz gereken bir iki husus var arkadaşlar. Bakın gözler birbirine yakın bir şekilde dikiliyor. Burun ve kulak yüz olarak yaptığımız parçanın üzerine değil, bakın şu şekilde ucuca dikiyorsunuz. Dil zaten bakın şu şekilde hafif dışarıda kalacak şekilde alttan sarkmış bir şekilde görünüyor. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi su aygırımızın son hali bu. Artık son bir figürümüz kaldı. Balık figürümüz. Bunu da tamamladıktan sonra hayvan figürlü battaniyemizi tamamlamış oluyoruz. Balığımızı da tamamlayalım. Ardından battaniyemizin birleştirmesine geçeceğiz. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde balık figürümüzü de yapıp artık hayvan motifli battaniyemizin tüm figürlerini tamamlayalım. Şimdi bakın bunun için yine sihirli halka oluşturup sihirli halkanın içerisine 10 adet ikili trabzan yapıyoruz. Ardından bakın bir üst sıraya geçiyoruz. Bu defa yapmış olduğumuz 10 adet ikili trabzanın her birinin tepe noktasına ikişer adet ikili trabzan yapıyoruz yine. Sıra sonunda 20 adet ikili trabzan elde etmiş oluyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar hemen bir sonraki rengimize geçelim. Şu balığın etrafındaki kaydırmaları, kuyruğunu ve ağzını oluşturacağız. Bakın hemen bir adet ilmek oluşturalım arkadaşlar. Şöyle bakın bir adet ilmek oluşturduk. Herhangi bir boşluktan girebilirsiniz. Yalnız bakın arkadaşlar benim ikili trabzanlarımın tepe boşlukları burası. Bu boşluklara komple batmayacağız. Bakın şöyle çevirdiğiniz zaman şurada başak görünümlü zincirler var. Bu zincirlerin ortasından tığınızı geçirip şu arkadaki kanadı alacaksınız. Ama tığınızı devam ettireceksiniz. Bakın bunun altında bir ip daha var. Yani toplamda bakın şu şekilde 2 ipin içerisinden geçmiş olacaksınız. Bu şekilde bu sıra boyunca bu şekilde işlemelerimizi yapacağız. Bakın hemen gösterdiğim noktadan ilmeğimi çekiyorum. Ardından bakın 1, 2, 3 adet zincir çekip aynı boşluğa girip bu arada bakın şu kısa ipimi de öne atıyorum. Burada iyice bir sıkıştırabilmek için. Bakın bir adet ilmek aldım. Tığımda bekleyen ipimden kaydırıyorum. Şimdi arkadaşlar balığın ağzını yapıyoruz. Hemen bakın 1, 2, 3 zincir daha çektim. Yine aynı boşluğa giriyorum. Bakın aynı boşluğa girdim ve tığımda bekleyen ipten kaydırdım. Şimdi arkadaşlar yine göstermiş ol bakın bir sonraki zincirin içerisine geçeceğiz ama bakın zincirin yine içerisinden gelip arkadaki kanadı alacağız ve şu alttaki bakın şu alttaki ipin içerisinden geçeceğiz yine. Bakın hemen göstermiş olduğum yerden geçiyorum. Bu arada bu ipimi de yürütmeye devam edeceğim.
bakın göstermiş olduğum yerlerden geçiyorum. Geçemedim arkadaşlar, bir saniye. Şöyle bir. Evet. Bakın buradan bir adet ilmek aldım ve tığımda bekleyen ipten kaydırdım. Çok kasmayın arkadaşlar, çok sıkı yapmayın. Bakın bir sonrakinin içerisinden geçtim, bir adet ilmek aldım, tığımda bekleyen ipten kaydırdım. 2 adet kaydırma yaptım arkadaşlar. Bunu hemen 10'a tamamlayalım. 3, 10 adet kaydırma yapacağız toplamda. Şöyle 4. kaydırmam. Bakın şu şekilde 5, 6, 7, 8. Şöyle alttaki ipe de gireyim arkadaşlar. Şöyle diğer ipim neyse. 9 ve de 10 adet bakın kaydırmamı yaptım. Şimdi arkadaşlar 10 adet kaydırma yaptıktan sonra bakın balığın şu kuyruk bölümüne geçeceğiz. Bunun için 10 adet zincir çekelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 adet zincir çektikten sonra en son bakın şu şekilde kaydırma yapmış olduğumuz yere girip bir adet ilmek alıp tığımızda bekleyen ipten kaydırıyoruz. Yeniden 10 zincir çekiyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine aynı boşluğa giriyoruz ve şöyle arkadaşlar düzelteyim. Evet. Aynı boşluğa girip kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi geri kalan boşluklara arkadaşlar, geri kalan boşlukların tamamına kaydırmalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Ta ki arkadaşlar şu balığın ağız bölümüne gelene kadar en son buraya da bir adet kaydırmanızı yapın. Ardından bir zincir çekerek ipinizi gizleyebileceğiniz bir uzunlukta kesip gizleyin. Şimdi arkadaşlar bu ilk ağzı yapmak için bakın şuraya 3 adet zincir çekmiştik. Bu boşluğa da kaydırma yapmayı unutmayın. Çünkü hani burada bitirirseniz şurada bir görsel boşluk oluşturuyor. Onu oluşturmaması için en son buraya da girip bir adet kaydırmasını yapın. Bakın balığı bu şekilde tamamlayacaksınız. Şimdi göz için arkadaşlar tamamen düğüm yöntemiyle yapılan bir göz bu. Part 2'de ahtapot ve kedi yapımını anlattım. Videomda bunu detaylıca anlatıyorum. Birçok aslında hayvan figüründe anlattım ama özellikle oraya işaret ediyorum ki diğerlerinin hani her defasında şuraya bakın şuraya bakın demektense o partın içerisinde o iki figürün yapımında da anlattığımdan dolayı bilmeyen arkadaşların oradan yararlanabileceği hususunu buradan belirteyim. Şimdi arkadaşlar artık figürlerimizi tamamladık ve battaniyemizin birleştirmesine geçeceğiz.